Ku si tur kos ta den òrdu, tòg mi tumando nota ku un kòrpsmail a sali bisando ku ta ground e helikòpter di polis. Sí, esei esei ta korekto. Mi tambe wòrdu informá dor di esei awe mainta. Esei ta un akshon preventivo ku kòrpschef a tuma mirando ku e no ta disponé di e informashon aki ainda. Awor aki, as we speak, e ta di biahe I un otro korpsmededeling lo sali awe tambe kaminda ta trek in e korpsmededeling ei mirando e informashon ku tin i mirando e briefing ku mi a duna korpschef net prome ku el a biaha. Minister, tambe ta tin otro propuestanan los di yega na e helikòpter aki ku Colombia. Ta tin papia di kisas drone, papia ku kisas por a hasi algu ku defensa hulandes. Pa asina ki kisas laga e esfuersonan òf e kontaktonan keda den Reino i na lugá di bai den un pais eksterior. Ta alkonan ku a evaluá i kisas awor tin spijt ku ora ku minister a tuma over e kartera, por ta kisas por a evaluá e posishon riba lokual ta e helikòpter. Ami ta un voorstander grandi i semper mi a vociferá esaki di helikòpter. I e balor agregá ta wòrdu demostrá tambe konstantemente. No solamente ora di hayazgonan pa loke ta trata botonan ku ta trata bin Aruba, pero tambe ora ta trata reskatenan ku mester tuma lugá. Dus mi ta un voorstander enorme di esaki. Manera mi a indiká awor ei i manera nos ta hasi pa loke ta trata tur proyekto, dentro di poko lo instalá un komishon mirando ku e kontrakt aki ta kaba Aprel 2024 i nos lo bai laga e komishon aki evaluá kiko ta e pasonan ku nos kier tuma pa e siguiente añanan nos dilanti, mirando ku teknologia ta keda desaroyá i mirando ku nos kier bai eksplorá otro opshonnan tambe. Pero mi ta bolbe sí enfatisá ku ami ta un voorstander grandi di helikòpter pasobra mi ta kere e toke humano ku bo tin personal mo di bisa sintá den e helikòpter ku ta dirigí patruyanan. El a demostrá di tin su balor agregá? Sigur ku sí.